Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pada kesempatan kali ini saya sedikit mengulik melodi dari lagunya Dewa 19 yang berjudul Cemburu. Jadi sebenarnya lagu ini sudah pernah saya ulik sebelumnya, tapi dengan alat yang seadanya. Kali ini saya coba buat tutorialnya lagi dengan mungkin audio yang lebih baik dari sebelumnya ya. Oke. Kita lanjut ya, kita langsung. Saya main dari senar 3 fret 7 ya. Oke, di sini ya. Fret 7 lanjut ke senar 2 fret berapa ini? Fret 8. Fret 10, balik lagi. Fret 12. Matinya di sini dulu. Senar 3 fret 9. Kita ulang ya. Kita tambah dulu ininya. Audionya. Oke, di sini fret 3, fret berapa? Fret 9, senar 3 ya. Jadi dia yang pertama dia ada senar 3-nya gitu. Yang pertama gini. Yang kedua lanjut. Kita coba yang kedua ya. Sekali lagi ulang. Lanjut ya. Hammer on ya. Ke fret 4 senar 2. Lanjut gitu. Habis itu saya mainnya nggak terlalu jauh, langsung ke senar 1. Di sini deh gitu ya, senar 1 fret 7. Oke. Kita ulang ya, dari pertama ya. Itu bagiannya agak ditahan dia di senar 3 fret 9. Ini yang terakhir ya. Oke, di situ kita ulang ya, kita ulang sekali lagi supaya teman-teman bisa ngikutin ya. Tapi ini saya tidak jeda, saya akan mainkan sampai habis ya, pelan-pelan aja tapi supaya teman-teman bisa ngelihat ya. Lanjut ya kemarin. Di sini. Cerita cukup. Jadi kalau ada teman-teman yang pengen coba tutorial chord, saya akan buat tutorial chordnya. Tapi untuk saat ini kalau tidak ada yang request, saya tidak buat dulu. Oke, cerita cukup. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.